صباح الخير يا مدام يا مادموزيل ولا مام يا مسيو. Donc مرحبا بكم ma chaîne. Je suis Fatma ou كيما قلت لكم ma chaîne consiste à faire des vidéos pour lifestyle, des techniques pour le bien-être, etc. etc. Donc اليوم راني حابة نهضر على l'amour de soi. Vu ce que j'ai remarqué, bon, d'après ce que j'ai remarqué ولا كاع لي فام الجيريان كي ينوضوا الصباح واش يديروا؟ يروحوا للكوزينه بون بوتيتر يروحوا شويه لا دوش بيان سور بور سو لافي الفيزاج باش تغسلي وجهك وتغسلي يديك ايتو تتوضاي بالك تصلي ولا ما باليش واش ديري، بصح جامي جوغ تروحي هكا كي تروحي لا دوش تزيني شويه روحك. دونك اليوم راني حابه نهضر لكم على لي بيانفي تتهلاي في روحك، تتهلاي في لابوتي تاعك، تتهلاي في تا سونتي، في طون بيان اتر، داكور؟ و سي بور سا دونك يا مدام اوليو كي تنوضي الصباح تروحي لا دوش باش تتوضاي ولا تغسلي وجهك ولا ما على باليش واش ديري، ومن بعد تروحي للكوزينه توجدي الفطور، توجدي ما على باليش فطور الصباح ولا جو سي با، ايا اروحي معايا باش تبدلي لي زابيتود تاعك. باغ اكزومبل كي تنوضي الصباح اوليو تروحي ديريكتومون للكوزينه واش حديري؟ روحي لا دوش هكا، مدي شويه وقت لروحك، حبي روحك، ماشي عيب، سي با دو ليغويزم الوحده تحب روحها. انت يا مادموزيل بالك كي تنوضي الصباح تروحي ديريكتومون لافاك ولا تروحي ديريكتومون الخدمه، نو اون فيت كي تزيني روحك، كي توري العيب الغاشي ولا العباد بلي راكي بيان في طون كور وراكي بيان، لي جون يي فون تو ريسبكتي، سي اون فيريتي جينيرال كوم كيما راك تعامل نفسك les gens يعاملوك بنفس الطريقة. Donc c'est pour ça que je vous recommande le matin كي تنوضوا ما تروحوش ديريكتومون ديروا هذوك الصوالح تاع لا ميزون لا ريسبونسابيلتي لي ماشين هذوك اللي ما عندهم حتى معنى. Au contraire, commence par toi-même. C'est ton droit de commencer par toi-même. حتى واحد ما عنده الحق يقول لك لا انت يا مدام ولا يا مادموزيل ما عندكش الحق تبداي في روحك، ما عندكش الحق تبداي تتهلاي فيك. نو حتى ما تخليش العباد يجوجي واش لازم ديري. او كونترير وري لهم باللي راكي تري فورت، تقدري ديري واش تحبي، تقدري تبداي بنفسك، داكور؟ كي تروحي لا دوش لو ماتان prends une bonne douche, d'accord? ديري le parfum, ديري شويه ميك اب، جو سي با انا fais-toi belle. وهذوك المرات اللي راهم متزوجين، داكور؟ كي تنوضي صباح تروحي لا دوش ومن بعد غير تلبسي هذوك اللبسات جو اللي راكي موالفه تلبسيهم ولا اللي راكي موالفه جو سي با انا لا روب تاع اون سيمين تلبسي فيها اون سيمين. انا شوي كونتر. علاه؟ راجلك، داكور؟ اللي راح يدخل باللي راجلي راه يخون فيا، راجلي راهو يخرج مع واحده اخرى، راجلي راه يدير هك وهك. انا نقول لكم عفسه سي بروفي سيانتيفيكمون كو راجلك الا ما لقاش واش حاب معاك نتيا، الا ما كيش تزيني له روحك، سي ايفيدون بلي يروح لبرا ويشوف البنات الاخرين. راكم تشوفوا واش راهو صاري دوكا تو الموند يرجعوا روحهم بو ولا بال، داكور؟ البنات اللي يخرجوا برا لا ماجوريتي يحبوا يديروا ميك اب، يحبوا يديروا فيرنيونغ، يحبوا يديروا. وانتي اسكو كي تشوفي باللي راكي ديري هذوك الصوالح اللي يقدروا يحسوك انتي ديجا قبل ما ترجعي راجلك ولا شي با انايا لي مونبر دو تا فامي heureux, rends-toi heureuse. Commence par toi-même parce que le changement commence par soi-même. Est-ce que parfois كي تنوضي الصباح تروحي ترفدي je sais pas un petit livre? Bon, si tu es une femme genre intellectuelle, تحبي تقراي des livres, تحبي je sais pas انايا، ou si tu es même une femme au foyer عندك الحق ديري هاد الحوايج، d'accord? Même si soi-disant tu peux pas lire des livres, واش تقدري ديري en fait c'est regarder une vidéo qui peut t'apporter du bonheur, qui peut te rendre plus heureuse,
qui peut te donner des astuces pour t'aider épanoui في ta vie, d'accord? Tu as le droit d'être épanoui, tu as le droit de كوني نفسك, هذا الشيء اللي ما حبيتوش تفهموه en fait. انا تاني je l'ai pas compris tout, c'est vrai. En fait برا كاينه عفسه لازم تعرفيها كي تخرجي برا العباد يشوفوك كي متهليه في روحك كي تلبسي بيان je sais pas انايا qui simplement bien, d'accord? واش رايحين يحسبوا العباد هذوك يقولوا c'est une femme qu'on doit respecter. Ah, c'est une femme de caractère. Ah, c'est une femme qui a confiance en elle. En fait, حب الذات يا مدام ولا يا mademoiselle. حب الذات c'est un droit. C'est pas زعما تقولي لا انا لازم نبدا نحب ولادي نحب راجلي نحب ما فامي et tout. إلا حبيتي تحبي vraiment ta famille, commence par t'aimer toi-même. Parce que là, qui تحبي روحك, qui tu te respectes, qui تتهلاي في روحك كيما لازم. عباك ta famille تتهلاي فيهم automatiquement. Parce que علاش كي le jour اللي تبداي تعاملي فيه روحك كيما راكي تعاملي l'entourage تاعك, هذاك النهار tu commences à réussir. C'est ça. على ما ديت لكم دوكا deux astuces. كي تنوضي الصباح تروحي لادوش دير لروحك 10 minutes. Si c'est nécessaire نوضي شويه بكري, c'est pas grave. C'est pas grave إلا نوضتي بكري و t'essayes de faire des choses pour toi-même, d'accord? صح. ومن بعد روحي رفدي un livre, قراي لك شويه. انا par exemple ce matin, bon, j'ai commencé un nouveau livre qui s'appelle 30 jours pour pratiquer l'auto-hypnose. Vu que je suis en psychologie, parce que بدلت la filière, j'étais en anglais et donc je suis en psychologie. Vu que je suis en psychologie, على بالي بلي هذا لو livre راح يعاوني بزاف لو دومين تاعي. وانت تاني par exemple اللي تحبي لي recettes de cuisine, رفتي لك un livre تاع لي recettes de cuisine, اقراي. Je sais pas انايا تجيب عباك. Le plus tu t'instruis, le plus tu te respectes, le plus tu t'aimes. Parce que علاش تمدي لروحك un savoir, تمدي le cerveau تاعك du savoir et plus du savoir-faire. Parce que le savoir devient du savoir-faire. D'accord? كما انايا, vu que je suis coach en développement personnel et amour de soi surtout, donc là j'ai commencé à travailler sur l'auto-hypnose, les psychologies des gens et tout. Bon, donc un petit signe كيفاش تكوني adapter هادو العفايس اللي راني ندير فيهم بصح à ta manière, كوني original. C'est pas nécessaire en fait تكوني original من début, بصح تقدري تستناي شويه, ça va venir au fur et à mesure, d'accord? Une autre chose, كي تنوضي الصباح قبل ما تخرجي من لا شامبر تاعك, انا ce que je te recommande de faire en fait, c'est زيني لا شامبر تاعك. علاش لازم تزيني لا شامبر تاعك؟ Parce que كي تدخلي ليها c'est ton environnement, c'est ta place, c'est ton lieu peut-être de travail وين تقعدي, d'accord? ما تلهيش غير بالدراري تقولي اوكي الدراري عندهم ليكول à 8h, لازم نوض, لازم نلبسهم, لازم علميهم يكونوا ميم هما انديبوندون, علميهم يلبسوا وحدهم, علميهم ils respectent le temps que tu donnes à toi-même, d'accord? Parce que les gens علاش en fait si tu fixes pas des limites l'autre, ils vont pas se fixer des limites. C'est une vérité. لازم tu te fixes les limites. Voilà. كي تزيني روحك خلاص, tu peux faire un petit déjeuner bien, je sais pas انايا peut-être انت وراجلك ولا انت ولي petits gars كيما راكم كيما تحبوا. En tout cas, donne-toi un peu de temps le matin pour toi-même. Parce que علاش كيما تبداي la journée تاعك هكاك اللي راح تكون la journée تاعك. Voilà. Donc en fait, le dernier conseil que j'ai à donner, et je vais faire une vidéo là-dessus. Anna, regardez ce que j'ai acheté. J'ai acheté un notebook, Mindful Notebook. هاد النوتبوك وشنو؟ En fait, c'est un notebook وين يورولك des astuces, genre تراكي la journée تاعك. You are going to track. Qu'est-ce que ça veut dire زعما? Tu suis tes habitudes. كي تنوضي الصباح ديري 10 things ولا 5 things, 5 حوايج اللي لازم تكمليهم العشيه كي تخلصي خلاص. جوغ كي تكملي لا جورني تاعك لازم تكوني كملتي هادوك العفايس, داكوغ؟ وهنا عندك my self care intention for today. دونك عندك اون انتونسيون باش تتهلاي في روحك لا جورني وتكتبيها هنايا سي كوا,
Le journal, je pense que c'est pendant, je me souviens plus pendant combien de temps, mais l'essentiel, la deuxième semaine. Donc il y aura à peu près, je pense, il y aura 12 semaines. 12 semaines. Oui. Du coup, si vous essayez de faire ça, si vous voulez, je vais en parler après une nouvelle vidéo, comment vous allez faire ça. بلا ما تشروا le mindful notebook, عندكم غير ديروه لوحدكم. Genre ça راح تحتاجوا juste un simple carnet ou la bullet journal ou la كيما حبيتو, voilà. Un tout simple carnet où يجي vraiment vide, ما فيه والو. Donc j'espère que عجبتكم la vidéo aujourd'hui. Sincèrement, je pense que l'amour de soi, c'est la chose la plus importante. باش تحبوا l'entourage تاعكم, باش تتهلاو في l'entourage تاعكم. Donc يعطيكم الصحة اللي pour ceux qui ont regardé cette vidéo, si vous avez des sujets à me proposer en commentaire, s'il vous plaît, mettez-les dans les commentaires. Ou abonnez-vous à ma chaîne, ou mettez-moi vos idées dans les commentaires, partagez avec moi. Ou suivez-moi sur Instagram. Je vais vous mettre mon Instagram juste là. Et merci beaucoup. نحبكم.